finalista es ella, Pamela Lozano. Pamela Lozano. Con esto ya tienen todos la primera nota. ¿Ella qué baila, Jaime? Ella baila naturaleza. Música. Pamela Lozano. Y ya están todos con su primera nota, el jurado evalúa, están todos muy concentrados y todos nosotros nos estamos preparando para estar el sábado.